Umama kaCwecwe noluxhoba lokudlwengulwa. Bayagqekezwa lamaflet. Nje begqekezwa lamaflet ku affecteka thina entweni sisahlala kuzo. Kuntshontsho nenkukhu zami qobo. Abahlali baqhalabile bobuqwayiba ekubo ihostel yabasetyhini yase-Orlando eSoweto. Kunzima kabi ukuthi ungayikholwa lento ngendlela eyenzeke ngayo ngendlela esizwa ngayo ngoba amaphoyisa ngwezwile ukuthi athini. Ungcwatyiwe namhlanje uNhlakanipho Biyela nongomnye wabatyholwa ngokubanga abaqweqwedisi bekudala befunwa ngamapolisa ndawonye nabanye abathathu adutyulwa nabo. Sinamkele kwindaba zethu Wandambe Ndodwa, Wandamba Nophumza, Sikhumba noyitolikyo lwimi lwezandla Bhotani Mzontsonto. Umphathiswa wabantwana ulutsha kunye nabo baphila nokhubazeka unkosikazi uSindiswa Chikunga uhlabikhwelo lokuba kubanjwe umsebenzi wasesikolweni iBergview College nalapho umntwana oneminyaka esixhenxe nowaziwa ngelikaCwecwe kutyholwa kuba wadlwengulwa ngethuba ekumasango esisikolo. Umphathiswa ukwathi ufuna ukwazi ukuba kutheni inqununu yesisikolo ingafuni nje ukuba kuthathwe incindi yofuzo kuyo iDNA ngelasemzini. Ukanti ebutsheni baleveki isebe lezemfundo eMpuma Koloni livakalise ukuba lithabatha amanyathelo okucima esisikolo kuluhlu lwezikolo ezibhaliswe phantsi kweli sebe. Kulandela izityholo zokudlwengulwa kwalentwazana eneminyaka esixhenxe, umphathiswa uChikunga umemelele ukuba kubanjwe umenzi wobubi. Uphinde wathi inqununu kufuneka iphendule ukuba kutheni ingafuni kuthathwe incindi yofuzo iDNA ngelasemzini. I think the caretaker must be able to tell us as to what happened. Because if indeed it's him or her who took the child to a classroom and said she's going to clean the house alone, she must tell us as to why. That's the first person that must be arrested and must give information to South Africa. And the principal must tell us as to why he's refusing to have his DNA taken if it's clear. Uthemba Masango wombutho olwela amalungelo oluntu uthi amagosa ezomthetho kufuneka aqine abasebenzi besikolo ngemibuzo ukuze bafumane umenzi wobubi. The perpetrator needs to be tracked down and they need to be venomously judged and given the harshest of sentences so that some form of confidence can be restored for people. And the longer this takes, the longer the child is reminded that, I have been violated. Abathathi inxaxheba baza kuzimasa engqungquthela yabantwana kule veki izayo bamemelela uqiniswa kokhuseleko lwabantwana. Kanti ngoku siqhagamshelana netatheli yethu uNtsiki Noyiyano benodliwano-ndlebe nomama womntwana nowaziwa ngelikaCwecwe eMatatiyeli eMpuma Koloni ebutsheni balemini. Ntsiki, siyakwamkela libuhlungu kakhulu elibali, khawusibalisele ukuba usapho luziva njani? Mandizibulisele kuwe nam Lisa, didibene nosapho ngale njikalanga alonwabanga konke. Eyona nto ebachukumisayo kukubana elityala okanye esisiganeko senzeka ngo-Oktoba unyaka ophelileyo ngomhla we-14 ku-Oktoba unyaka ophelileyo ze ityala lavulwa kwisikhululo samapolisa lapha eMatatiyeli ngomhla we-16 kwaku-Oktoba unyaka ophelileyo. Enye yezinto ezibangela into okokubana lungonwabi usapho luxheleka umphefumlo okoko senzeka isiganeko kwezi nyanga zintandathu zigqithileyo kukubana esikolweni inqununu yesikolo ayifuni tu ukuthobela ingalo yomthetho. Siyayazi into okokuba nangona ikhona into eseyenziwe ngamapolisa apha kweliphondo leMpuma Koloni. Umzekelo, incindi yofuzo ithathiwe kumgcini sikolo ucaretaker ukutsho yaphinde yathathwa kumqhubi oqhubela abantwana othutha abantwana ubasesikolweni. Kodwa oyena mntu oxabileyo endleleni yomthetho ngokwezityholo zosapho
nosapho yinqununu engafuni yona ukuba kuthathwe incindi yofuzo endaweni yalonto yasisa isisiganeko kwi-AfriForum nebacingela into kokubana uzama into kokubana elityala lingahambeli indawo nanso eyana nto exhela umphefumlo olusapho kodwa ke make sizivele kumama womntwana edakanca ezityandigila ngezinto ezingamonelisiyo kwelityala okokoko senzekayo isisiganeko ngo-October unyaka uphelileyo masimphulaphule. Umntwana as much as ncedwa ngo-Department of Social Development, Education and also by health, but still akekho bubbly, akekho right, and nendlela oyilimele ngayo uyilimele kakhulu umntana, and xa ndiyicinga le nto lena indenza ndibe nomsindo sintsiki because nam ndiyi-victim ye-rape and ukubona umntana wami ephinde futhi wadlwengula and i-progress ingekho owayendidlwengulile nam engekho sesiseleni as we speak. So indenza loo nto ndingaphetheki kakuhle, and eyona nto endilimaza kakhulu xa uprincipal xa kusithiwa makathathe i-samples zakhe yena afake i-AfriForum asayazi ke noba le-country rulwa by i-AfriForum na, but now mna I need answers into yobana what happened to my child. I send my child to school uba makahamba ayofunda, not ukubana makahamba ayolunyazwa. Mna soze ndikwazi ndiphinde ndithembe kwayi-Department of Education funa i-assurance yobana next time umntanam uzoba right, uzoba secured and protected xa isesikolweni. Lisa ke isebe lemfundo esiseko apha kweliphondo leMpuma Koloni ngomlomo kaVuyiseka Mboxela nangaphandle kosikhupha esisikolo kuluhlu lwezikolo ezibhaliswe ngokusemthethweni kodwa ke bayikikimbizele umlwe ukuba ngaba baxabile endleleni yomthetho bawuvumela amapolisa enza umsebenzi wabo esisikolo sizawuvalwa umphelo singaphinde sisebenze ukuba ngaba abezingaphambili ngoba siyazi into kokubana abantu ababandakanya okanye abanokubandakanyeka xa kunokwenziwa uphando olunzulu bavumele amapolisa ba angene ngukhetheka umgcini isikolo kanti nabanye abantu abanokuthi babandakanyeke ngoba uthi notata womntana wonke umuntu owakhe wathetha nalomntwana ngalamini uyacela into ba eze ngaphambili kuzothathwa incindi yofuzo nkqu yena. Siyazi ke kwakhona Lisa into kokubana ngomhla wesibhozo onke amaqela azimeleyo angekho phansi korhulumente azawubamba umngcelele esilwela olusapho siyazi into kokubana athi i-story sitendi kumakhasi onxibelelwano njengo#justice4cwecwe siyazi nento kokubana osaziwayo bafana noSomizi Mhlongo nabo baceba ukubamba iminyhadala kumaphondo aliqela ngomhla wesibhozo ku-April. Kukanjalo ke Lisa and ke ngoku xa besisiva ngesithethi samapolisa apha kweliphondo sithi bawunika inkxaso epheleleyo ngakumama womntwana kuba kaloku naye usesipoliseni ulilungu lepolisi ulipolisa pha kwi-provincial office eZwelitsha ngoko ke bamhlinzeka ngeemfuno zomphefumlo uqinisekisa into kokubana uyaqina ngokwasemphefumlweni akwazi ukuba khona nanini na xa kufuneka inkcukacha ezawuncedisa ukuphanda elityala lichotshelwe moving forward. Lisa. Sibabe ngazo sibini ke kuNtsiki Noyiya kanti ke nanku neli inqaku lilandelayo inkokheli zasekuhlaleni kwilokishi imlungisi kuKomani eMpuma Koloni zikhwebe intlanganiso namagosa phezulu esebe lemfundo esiseko esithilisa kuKomani ngomhla we-15 ku-April khona ukuze azicacisa ngezityholo zokunyamalala kwe-1.9 yezigidi zerandi kwisikolo sobuchwephetsha ikwaKomani Technical School. Esi sikolo singundaba-mlonyeni emva kwesiganeko sokunqumka bonzi womfundi webanga le-10 iviwe zitha ngetubesika iplanga kuba kungekho zikhuseli. Isithili selesithumele onontlalontle ukunikezela ngentuthuzelo yasemphefumlweni. Ntsiki Noyiya uyanaba. Ngabantwana besikolo kwaKomani Technical School aba basebenzisa oomatshini abanobungozi bengafakanga zikhuseli. Yile meko ibangele ukuba uIviwe Zitha abe akanamnwe. Ubhontsi onqunyulwe ngumatshini ugcine kwisikhenkcezisi njengesikhumbuzo sokuba akazange azalwe eneminwe engaphelelanga. Isawdust ke iye yandiphandla amehlo. Emehlweni ube umtshini esaqhuba ngela xesha then ndasikeka olo hlobo.
Mama wakhe uthi eyona nto yaquna inhliziyo yakhe kukufika kwabantwana besikolo bemaphikana ngomhla we-12 kuMatshi ukuzawubika endaweni yeetitshala. Iphepha lesiXhosa ulibhalelwe ngugxa wakhe ngokubizelwa nguye nanjengoko konzakele isandla abhala ngaso sasekunene. Akukaze kuze nanyeke kwi-Department of Education umntu. Akho umntu ake wazapha. Apha endlini ke umntana akakwazi usisebenzisa isandla esi. Ukuva safuneka ndimncedisile mna ngokwam okanye ancediswe ke ngubhuti wakhe. Otherwise yena akakwazi nokutya, utya kade. Yathatha into engange-hour nangaphezulu zama ukutya. Ababefudula befunda kwesi sikolo bekwazi inzalelwane zaseKomani bathi asiqali ukwenzeka esi siganeko. We did have an incident of this nature, but it died out. We never knew what happened to it. But there actually is another incident of a child who lost a finger. I think it was back between 2021 and 2022. Iinkokheli zasekuhlaleni zithola ngelithi izikhuseli mehlo zili-15 kubafundi abangama-25 azikho kwaphela ii-gloves. Kunemali engange-400 plus minus 480,000 udepartment ayikhuphayo for i-student. Kube nemali esistipend for i-student eyi-1,170. Esirhalela ukuyazi, let me hope kule nto bazawuza nayo bazasiphathela yona ngalomhla wange-15 bazawukwazi ke ngokusixelela uba le mali bayisebenzisa njani xa kungazibakho equipment. Isebe lemfundo esiseko ephondweni lingxengxezile kusapho ngezityholo zentswela-nkathalo ngakwisikolo ukanti kuyawucaca ngomhla we-15 kuApril xa ibuyela esibhedlele uIviwe ukuba uyamila kusini na omnye umnwe owophukileyo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya kuKomani eMpuma Koloni. Kuphele iminyaka abaxhamli bophuhliso lwehostel yamanina eSoweto eRhawutini belinde ukunikwa iindawo zabo zokuhlala. Le ndawo yagqitywa ukulungiswa ngo-2017 ide yaguga kwakhona yayilindle lilidama ukanti zizigidi zeerandi ezachithwa kule ndawo isisikhumbuzo sezethembiso ezingazange zifezeke ngakumbi kubantu ababethenjiswe ngezindlu ngonyaka ka-1991. Ilinganiselwa kwi-500 million yerandi imali yachithwa sisixeko saseRhawutini ngaphantsi kolawulo lolawo wayefudule ngisodolophu Parkstown ekuphuhliseni ihostel yamanina eSoweto. Ngelo xesha uDan Mbovu owayeyinxalenye yekomiti kasodolophu kwicandelo lezindlu wathembisa ngokulungiswa kweziseko zophuhliso kodwa ezo zithembiso zaphelela emoyeni. Nginesifom ka-1991 ye-Dorokop site. Angizange bake bangibize ngithole indlu. Nginele House of Demand yaka 2008 ngisahleli khona lapho. Ngomnyaka ka-2015 yaqala le ndawo yalidama lelindle elimpompoza de lingene ezindlwini zabantu. It's been giving us a lot of problems and regarding health for everyone else because we're inhaling sewage. Xeshikweni le hostel idala isankxwe kubamelwane bayo ngenxa yemigulukudu. Bayagqekezwa la maflat. Njengoba begqekezwa la maflat ku-affecteka thina entweni sisahlala kuzo. Kuntshontshelwa neenkukhu zam qobo. Ngendaba yezitofu ezifunwa kule ndawo. Abahlali base-Orlando bathi bafuna ungenelelo. Kanti isebe lokuhlaliswa koluntu kwisixeko saseRhawutini khange sifumaneke ukuphefumla ngalo mbama. Sithuma umntwana evenkileni. Sinibutse kwakhona kwinqaku lethu lokuqala sithe ufuna ubulungisa umama womntwana oneminyaka esixhenxe ubudala nowaziwa ngelikacwecwe nekutyholwa ukuba wadlwengulwa kunyaka ophelileyo ngethuba kumasango esikolo iBergview College eMpuma Koloni. Sisafuna impendulo iintsapho zamadoda amane adutyulwa abulawa ngamapolisa eDumisani Makhaya Drive kwiveki ephelileyo. Oku kuvakele kwakhona namhlanje kumngcwabo kaNhlakanipho Biyela eShowe KwaZulu-Natal nongomnye wabatyholwa ngokubanga abaqweqwedisi bekudala efunwa ngamapolisa ndawonye nabanye abathathu adutyulwa nabo. Uxelwe njengendoda ebinothando uNhlakanipho Biyela owadutyulwa nabanye abathathu ngamapolisa ngezityholo zokuba ngabaqweqwedisi kwiveki ephelileyo. Umalume wami benothanda kakhulu and bengafuni ngathi
ubengafuni ngathi ubethi noma umesiphi imali uthola ukuthi ngihleli nabafowethu abaphu 20 rand mase kuza ngake manginikeza usheleni uzothi mase ehamba angishaya take 5 kanti ufumbe ethi 50 rand lapha angathi qwa kanti nawu 50 rand la so ngiyabonga kakhulu ngasengani ngibonge nje kakhulu nokuthi ngiqhubeke ngobuningi benu malume siyakuthanda kakhulu. Ngelixa usapho kwakunye nabahlali bezikhaba ngawo omane ingxelo zamapolisa zokokuba esisine bekukudala sifunelwa ulwaphulomthetho. Kunzima kabi ukuthi ungayikholwa lento ngendlela eyenzeke ngayo ngendlela esizwa ngayo ngoba amaphoyisa ngwezwile ukuthi athini kodwa manje mangithi ngiyalandela ake ngithi kafishane nje ake ngicaphunela amaphoyisa ethi ubehlupha umphakathi ngikude naye angikwazi ukubalansa lapho kodwa mina Phoenix lapha bekwe khona umzimba wakhe ningaxakeka ngendlela engemukelwe ngayo bemukelwa ngayo. Uluntu lukwavakalise ukudana ngasemapoliseni. Owasetyhini oneminyaka engama-49 ubusisiwe Mndebele uthwaliswe isidanga edyunivesithi iWits kwizifundo zopolitiko. Esisifundiswa besisebenza ekhitshini siphekela abafundi kodwa kwelinye icala besibila sisoma siqhubela phambili nemfundo enomsila. Ukufunda kukabusisiwe nokuthwaliswa isidanga okokuqala nqa kuzise ithemba kubafundi nakoogxa bakhe kule dyunivesithi. Ubusisiwe Mndebele uthi ihambo yakhe yokufunda selemdala khange belula kodwa khanganikezele kwaye uqale emva kokubona imeko yabafundi ngexesha lika Fees Must Fall. There was ilentozana movement ye Fees Must Fall la eWits, so seeing ama challenges besinawo as abasebenzi nabantwana besikolo kwangenza nga decide ukuthi ngibone ukuthi kahle the way izinto zenzakala ngakhona ku politics maybe kunento engayi-understanda ngoba bengifuna uku-understand ukuthi kahle i-politics yini izinto ezenzakalayo. Uthi ukubizwa kwegama lakhe eqongeni ngemini yokuthwalisa isidanga akasoza ilibale. Ukugibela lapha estage kwenza ubone ukuthi no izinto ziyenzakala kamampela. I-feeling yakhona angazi ukuthi ngayithini ayikho efana nayo. Kuba ne-sense of achievement angazi kuningi nje oye ukufile uma ufika lapha ya. Inkxaso eninzi uthi uyifumene kusapho lwakhe kunye nabafundi baseWits. Ama-hours wethu singena ngo-6 ekuseni sishayise ngo-6 ntambama. Mina bekumele ngikhiye la ekhishini so ama-colleagues sadecide ukuthi bazongisiza ukuthi mina mase ngigijimela eklasini bona basale balungisa lapho kumele ukuthi balungise khona. Ukanti abaphathi kule dyunivesithi bathi bayazingca ngobusisiwe. Bakhona nabanye abastudisha nabo bagraduate labanye last year but ubusi carried on until naye aqeda ke ukufunda wagraduate naye this year. This is actually for us a wonderful shining example of what it means to dedicate yourself to your studies and the fact that she was doing it part-time. Abafundi nabo bathi bakhuthazekile. Uma ubona umama la asela IDH ucabanga ukuthi seka give upile kuma dreams wakhe kuma aspirations wakhe kodwa mase sibona la kuma Instagram na kuma TikTok ivithi post lithi mama uya graduate yo njabula kakhulu. To see her graduating at her age is really inspiring, and not only to me, I think to everyone else out there. Ukufunda kukabusisiwe Mndebele kubangele inkuthazo koogxa bakhe nakubaphathi bale dyunivesithi. Sithetha nje oogxa bakhe nabo bathi baza kuzeka emzekweni balandele ekhondweni bafunde. Kwiindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwa iNewsroom Africa, ndingulumka Bhekindawo eWits eRhawutini. Enkosi kakhulu ke qwathikazi nomamzango kwideska yenu yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele bethuna kwiqonga lam leMuslim mna ke igama lam ndinguthabile Makhaphela mna ke ndiyinzwakazi yabathembu mvanje nantsi
imozulu leyo ke mbukela apha ekhaya sazi sivule kaloku siqwalasele ngokubanzi ke iziganeko zethu zamvanje kuMzantsi Afrika nje uphela noko imeko pha imandundu kakhulu mbukeli wawuyaphela noko kuxhaphake kakhulu futhi ukududuma nokusibekela kakhulu kwezulu nje phansi konke naphaya kovelcom phaya futhi uyabona kwasekuseni bevuswa zinduduma pha neentshizane zemvula ngo-18 baqhubeke futhi beluqukumbela usuku lwabo kwakhona futhi ngawo la 20 nje azakhatshwe sisithoba kanti ke amaqondo wakho phansi naphezulu ngelokuqala nqa iphondo kubhaya kaloku ephondweni lasempuma koloni njengapha koBurgersdorp lasethatha pha ekuseni futhi qaba ngamafu mpela faya ngelashumi nje likhatshwe sisithathu xa bezalwa ngoba bathi chule usuku lwabo futhi belusonga beluvala kwakhona futhi ngo-27 degrees kanti ke baphila kanje kaloku phaya ephondweni laseFree State ngamandla futhi pha kumazantsi njengapha koFicksburg kwasekuseni futhi zindudumo zintshizane zimvula nje yonke lantsasa ngelashumi nje elikhatshwe sisibili bukele ekhaya ithi khunam ngokubanzi bakhona phaya ephondweni lasentshona koloni ngamandla futhi kwimpuma yelaphondo phaya koBeaufort West eOudtshoorn naseGeorge phaya ekuseni futhi bevuswa kaloku futhi lelo shumi nje elikhatshwa sisihlanu kanti sebenjenje phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso ngamandla pha kumantla koKuruman kwasekuseni futhi bevuswa ngu-18 naphaya koKimberley xa usesha njalo futhi ngelaphondo kwasekuseni pha kunganetha ngo-17 degrees kanti bona baphila kanje phaya ephondweni laseNorthwest ngamandla futhi kumbindi welaphondo njengaphaya kaloku Vryburg ekuseni futhi zintshizane zithe xhaxhe yonke lantsasa napha futhi koMoruland safana pha xa bezawulala ngokuhlwa ku-29 degrees kanti baphila ngolu hlobo phaya ephondweni laseRhawutini apho thina sikhoyo ngawo lo mzuzu njengapha kundlunkulu welaphondo eTshwane njengapha kaloku kwasekuseni futhi bevuswa ngula 19 nakoBonkonspriet kusabanda phaya ekuseni ngeshumi nje elikhatshwe sisibhozo bukele ekhaya khawuthi chunam ngokubanzi phaya ephondweni elikumantla apha eMzantsi Afrika ke elopho yiLimpopo njengapha amazantsi walo bila ekuseni futhi kusanetha mpela ngo-19 degrees yehla nam futhi singangxamanga phaya ephondweni lasempumalanga njengapha kwintshona yelaphondo phaya eMalahleni futhi ngu-16 ekuseni naphaya ko-Ermelo nazo zibikwe kakhulu futhi ezovula zithe xhaxhe ekuseni ngelashumi nje elikhatshwe sisihlanu bukele ekhaya mna ndiyayivala ndiyayisonga kaloku imozulu ngephondo lokugqibela phaya KwaZulu Natal amazantsi walo Kokstad ekuseni futhi kunganetha mpela ngo-13 naphaya eThekwini futhi ku-22 kanti xa ndisonga imozulu Pietermaritzburg ku-16 mna ndikuthende kangaka xesha lemiyoli kamnandi mawethu.